Belut pita adalah belut laut yang terkenal karena tampilannya yang sangat mencolok dan berubah seiring usia. Hewan ini memiliki tubuh panjang dan ramping, serta warna yang berganti dari hitam, biru, hingga kuning saat tumbuh. Uniknya, belut pita jantan dapat berubah menjadi betina ketika mencapai ukuran tertentu. Selain itu, mulutnya yang selalu terbuka bukan karena agresif, tetapi untuk bernapas dan mencium bau di sekitarnya. Meski terlihat anggun, belut pita tetap merupakan predator yang cekatan, memangsa ikan kecil dan krustasea dengan gerakan cepat.